achaima ha-o thang bai kha. Joseph wng kha Daud bosongni, aboni bagwi bo Galilini Nasaret taunni Daudni kamichang Judiani Bethlehemo bumung tisa rwna hwnwi thang kha. Bini logi Mariam tongo. Joseph bai Mariamno kainani hwnwi kok swngwi paijak. Mariam aphuru sak deriya. Borok Bethlehemo tong phuru Mariam sak kengtwi kengtwi chwla bwsa achai kha. Omono bini puilani bwsa. Bo a chwraino ri dulwi guainokni musuk ada cha rwma manwi-o mokholwi ton kha, tamni hwn khe nagrainogo tongthai jaga kwrwi kha. Yang bo kwthar porimani bisingtwi jotono sagono hamari kupulung khlai thung. Amen.